Korah don cast again o. She and Peruzzi Matthias. My correct, correct people dem, no be small thing o. For some days now, Korah never drink water keep cup o. Too many talks here and there, accusations, many, many men wey dem don tag her with, tag her with Don Jazzy, tag her with one other man wey dem say na him be oga kpatakpata for Cyrock Nigeria. Come follow tag her now with Peruzzi, na him be the latest one. Well, this news don dey ground dey shele everywhere, but I bin no wan do am. But the level there be say, as a blogger, you don't need to be sentimental. Sometimes you just do am, give your own views, just talk wetin you think about the mattress. I feel say Korah don go through a lot, but whether I do or no do am o, the news is everywhere, e dey everywhere for blog. Say yes o, say Peruzzi bin don shine Korah Congo well well, even as a married woman, even as she dey married to her husband. I no know who dey send all this information give bloggers, 'cause I know say most times when bloggers come out like this, talk one or two, na person go don send them information. So I no know who dey send information, because some celebrities, they no dey come out direct, write things for their page, they pass through bloggers. I come dey say, abi na the husband, na him don carry this thing now, you know, carry go blogs. Since some of the ones wey him wife come out come talk, you know, she no write for her page, na through blogs. Even that him video that time wey be say him dey talk to him wife, wey the thing come come out. Even some of the things wey her friends talk na through blog, no be through Korah page. Whether him don learn from that one too, him don dey pass through blogs, I no know. Because most of the things wey him talk, like that time wey say him wife, Virgie abi Puna, they name am after Clubhouse. The blog still talk am. So all those things dey bring out the man wey name the him club, and the place say the club dey Lagos, Moist. He name after him wife Puna. So now, many people now don dey talk say, no wonder Korah no wan talk. No wonder for all this thing wey this man dey do, Korah no wan talk. That means say she dey fear say if she talk, she go cast. That means say she dey fear say if she talk, she go cast. So me and now I come dey look say, abi maybe the man now, because people don dey criticize am say which kind man wey dey talk like this, which kind man wey be cry baby, which kind man wey dey do this, dey do that. Maybe him man no wan come dey come out like that, come dey talk. He wan follow dey pass through blogs, just as him wife and him friends dey pass through blogs. I no know, my correct, correct people dem. I just dey think out loud. Say maybe na wetin be the koko. I really don't know. Una remember this chat between Korah and her husband, the argument? Who be the person wey screenshot that chat, send give blogs? Who be the person? A chat, e just be like now, say, chat for my phone between me and my husband. Before you know, the chat don enter blogs. And una dey far, far America there. So who be the person wey come screenshot am, send give blogs? Even if other suspect dey, but the primary suspect wey everybody go dey think, go dey suspect, go be between me and my husband, because they feel say na two of us na him get major access to the phone. Because now say e hard before you see phone wey no get password. So even if e get password or e no get, na you and the man, na una go be the primary suspects. So my correct, correct people dem, una remember the man bin write say, when you marry a woman and a club is named after her vagina while married to you, then you will understand the. E come stop for you to know say many things dey wey wan talk, but e hold himself. E follow call her cheat how many times? But when people come dey talk say, "Ah, go do DNA o, those children no be your own o, gbogbo tigbo," now e come come out, come do this video, come clear the air. The comments that I made about Korah being a chronic cheater were inaccurate to my knowledge. She cheated at the beginning of the relationship. It caused a rift. I have forgiven her and we have tried to move on. All the comments about these children not being mine are absolutely false. These are my children. I love them. And all other statements that I made in that post are accurate and correct. So, what people now dey talk say Peruzzi has always been shining the Congo. before or after anything. Say he has always been shining the Congo. Say no be by anything. So, all right, to make I read wetin the blogger write. He says, "Sad but no news in every happening corner of Lagos that DMW's Peruzzi was benching Korra even as Mrs. Dean. This news is beyond confirmed. I don confirm tire. But in all, we can't say Korra cheated on her husband because they might have used condo." This one according to the chat, oh, wey I just read for una. All right, comment section. Na im the first person here come laugh say, "This condo thing tire me o. No wonder she supported the twerker." Then the second person say, "This last statement na wetin dey annoy me." The last person say, "Omo, this is getting deep." Na wow, wonderment shall never end, yo. Ah, different stories every day. It is well o. Me, I still stand where I stand be say I no go fit judge o till I hear the full story from both Korra and her husband. No be wetin internet people dey talk, because I don discover say many stories wey me I know personally as a person wey enter internet, e no dey ever be as e be for physical. People go talk, talk, talk with their full chest. Meanwhile, wetin dem dey even talk sef no be the truth. For example, this Osinachi matter. I watch video wey person dey talk say na she be choir director. With her full chest o, say na the late Osinachi na im be choir director. I know say the woman, you know, she's a woman of God. You know, she's a godly woman. She's everything. She's an asset. Even the pastor himself say she's a generational asset. But no be she be choir director. He say her husband na head of protocol. No be the husband be head of protocol. This one na the church wey me I dey go. I know many things. So e come give me one understanding about internet things. See, most of the things wey people dey talk for internet with their full chest, they don't even know what they are saying. Some of them na dem say, dem say, dem say, copy and paste. Eh? We cannot really get the true, true facts for some of these things for internet. That's why I no wan talk much about this Korra cheating scandal, because one person fit just see something, perceive am, think am, come send go give a blogger. You understand that kind level? Her husband wey be her husband don come out, see the video wey make. So what are we talking about? All right, so una, thank you so much for watching. Una stay beautiful. Una bye.